Saam-biisi ne woto wẽnde CVK la LVD gɛtba la a kelgdbã fãa gill kɛpɩ. Tõnd pʋʋsda yãmba ne tõnd zu-soaba Zeezi Kirist yʋʋre. Naabã Wẽnnaam maana tõnd zũ-noog kãseng dũnna la sũ-noog kãsenga tɩ tõnd CVK LVD zẽka b noore n be tõnd yaa poaka yembr zak n dũnna n na n kelg bãmb tẽebã vɩɩmã kaseto. A wa yãmb fãa sẽn mi wã, ninsaal tẽebã vɩɩm kaseto a yaa bũmb sẽn yaa kãsenga la a tara yõod wʋsgo. Ad yaa rẽ n so tɩ tõnd be ka rũnnã n na n sõsd d yaa poaka yãmb sẽn get wotone wã. Bãmb yʋʋra la a Baare Hélène Kaabre, nin-kɛɛm bi-pugla, la bãmb yaa pasteur poaka. Bãmb sɩda yaa Assemblée de Dieu pasteur a yembre sã n tʋme la b rɩka vʋʋsem sẽn ta yʋʋma yopoe rãnna. Bãmb yʋʋra la pasteur Jean Kaabre, Tãmbi Jean. Bãmb mariasame a yʋʋmã yaa yʋʋm pisoob rãnna. Dẽ Wẽnnaam kõ bãmb kamb sẽn ta kam-biiga la kamba yiibã leba zu-soabã nengẽ tɩ kell kamba nii. Kamba nii wã pʋgẽ wã, naasã yaa kom-pugli tɩ naasã yaa kom-dibli. La kamba nii wã pʋgẽ me, Wẽnnaam leb n maan b la zu-noogo n kõ b yagense. Yagensã yaa yagens 14 a ne yagn tɩ b ra kẽesa nu. Ad yaa sũ-noog kãsenga n kõ tõndo la leb tɩ tõnd pʋʋsd Wẽnnaam barka bũmb ninga Wẽnnaam sẽn maana bɩ bãmb yʋʋra paam waoogre. Tõnd na n kẽnga taoore n sõsd sõsgã moasã ned yaa poaka. La tõnd pipi sokr tõnd sẽn na n sokd yaa poaka yaa tɩ bãmb vẽneg b menga tɩ yãmb le bãng n paase. N ma yãmb na n wilga yɛtba la kelgdba yãmb yaa ya tẽng biiga, yãmb bala ãnna, yãmb ma yʋʋr yaa bõe tɩ nebã bãng yãmb n paase. Tõnd kelgda yãmb. Yaa konki. Sɩda. Yaa konki biiga. Baaba yʋʋr la sẽyẽr waooga. Sẽyẽr waooga. Sẽyẽr waooga. Ma yʋʋre a tɩɩga. A tɩɩga, yaa sɩda. La a tɩɩga. La yãmb menga yʋʋra menga? A menga yʋʋra la Baare. A Baare. Karenga yʋʋr la. Elende. La yãmb sã n dog kom-ki wã, yãmb tõe n lebg n goma ne tõnd tɩ tõnd n vẽneg tõnd yãmb wa n yaa bi-kɩdgã sẽn yɩ to-to, yãmb vɩɩmã yɩ wãn wãna ne yãmb ba wã ne ma wã sẽn yɩ to-to tɩ tõnd bãng. Tõnd zugã pa noog wa nebã taaba ye. Yaa sɩda. Tõnd ba wã kiime tɩ tõnd ket n yaa bõono. Yaa sɩda. Rẽ tɩ n wa n ta yʋʋm piime tõe n zems wa wɛ bɩ wãn wotone bala la b kũumã pa yɩ kũum sẽn yaa sõma, yaa neb sẽn maan taaba. A yiime n dabd raaga n yɩɩd dapoorã woto bala tɩ wãag kõsa t'a lebg n wa bool maam. Tõnd looge kẽ n dɩk pĩim n wa a yaa zapa d maanda zapdo. Yaa sɩda. Sãm kẽ n dɩk pĩimã n kɩsa t'a lɩka gõaga yãg gõaga yik n lebg n loog n kẽng raaga. A sãn yi raagã n wa la a sẽn yeele tɩ m ma wa ges tɩ naoora a gõagã pa yãke. Yaa sɩda. Tɩ m ma le reeg n vɩɩs vɩɩs n yeel tɩ aye. Ket n zabdame. Yaa vɩʋʋgo yaa. Bũmb pa be be. Yaa gõ bãnde a yella wotone zĩig pʋgẽ wã bala tao-tao tɩ naoorã fiigame. Kɛto. Beoogã sẽn wa n na n vẽega a yɛ yaa yell meng menga. Yelle. Daagã rasem a tãabã raar sẽn zems b kẽnda wakata rẽ tɩ nebã bee b ra poor n mumdo. Yẽ tɩ sã zoe n ki. Yaa sẽn ki mumã yɩ wotone rẽ tɩ tõnd fãa pa sã toog. Pa yẽ wa. Ayo, yaa maam la a pipi biiga. Yaa sɩda. La sẽn pʋgdba fãa ket n yaa bõonego tɩ tõnd me. Zĩig nedmã rãmbã. Yaa sɩda. La rẽ tɩ b ra kõ maam sɩda. Je ne sẽn da yaa kɩdg yʋʋmã wɛ wa. B rɩk n kõ moonã b sõgne, yaa pʋg siuure. Kũunã sẽn kõ wã masã, b waame n wa rɩ maam n tol n kẽng n tɩg n dɩk masã tɩ koos. Yaa sɩda. Tɩ koos sãab tẽnga. Rẽnd mam zĩnda be sẽn ta yʋʋmã tã bɩ a wãn woto, tɩ mam ba wa rẽ tɩ m baa ketame, tɩ yẽ tʋma a yapa tɩ b kẽng sẽn kõ a soabã nengẽ, tɩ b wa kɩt tɩ biigã tũ n wa, tɩ b ratame t'a wa. Sãn kẽng fãa b ka paamde, sãn naoor a tã ka paame. Rẽnd yẽ soabã pʋgẽ masã, b yeelame tɩ b tɩ wilg tɩ bala pa segde, tɩ bãmb pa ratẽ n bas tɩ biigã yaa n wa yir tɩ kaoosame. Yaa sɩda. Miki b rɩka maam n tɩ koos sãab tẽnga, n tɩ koosa masã, bãmb pa rat tɩ b bãng zĩig ye. Yaa sɩd wa. Rẽnd yõka woto tɩ m ba wã sẽn tʋma yaa ra kõapa tã sẽn kẽnda, bãmba rãmb kẽng n wa pa paame, tɩ bãmba rãmb kẽng, tɩ bãmba rãmb kẽng. Dẽ m ma yiime n na n kẽnge, dẽ t'a kẽnda ne vʋbeem. Yẽ sẽn tɩg n ta beene wã masã, a tɩ b gom goama yood yooda, n ma yãka nintãm n ning. Tɩ yẽ biigã kiim bɩ b tolg n toagsa yaa. T'a bãng. T'a bãng n yãb la b zĩnd, tɩ sã n pa rẽ yõ soaba yẽ pa wʋmda võore. Yaa sɩda. Tɩ zakã pag yeele tɩ b base tɩ yẽ yãag paga n kẽng mam sẽn bee wã, tɩ a tɩg n yãag biigã n bãng t'a biigã pa ki ye, a ra rogem yell yaa toog. Sẽn maana woto wã mosã, b kell n deega gomda n yiis pagã t'a na n yãag n maan wa sãab tẽnga ne zaabr. B wa n taa n kolg n kẽedẽ wã masã, tɩ mam bee neerẽ wã n wɛrda maam ne zakã bi-pugla ye, la bi-pugla kẽeme n sɩng ragemda, tɩ mam be neerẽ wã n na wʋkd zʋma. A me yã wã la yesu ye taoor paga yẽ yaa waga sɩda yɛla poorẽ soaba yaa yɛ neda ges fo ma. Wi ka bãng ye. Sẽn yũneg tɩtã. Wi dat sã yã bɩra le bãng n paam n zoe ye. Ye ada n pa mi poorẽ soaba yẽ a wʋk zʋma n kẽ zakẽ wã masã, ma sẽn yii na n pʋʋs bõndo paga sẽn yãaga wã sẽn yii na n pʋʋs zakã la a yã n yeel masã t'a baarmã sẽn wa yaa n data n yã tɩ b yet zĩigã zãrame la a pa na n tõog n kẽng t'a kʋɩ tɩ nindaar tɩ pag yãka nintãm n ning la yẽ me yet sã n woto bɩ b base tɩ yẽ yãaga t'a kẽng t'a tɩ yãag biigã n bãng t'a pa ki ye, tɩ rẽ yaa me sã n kuiisẽ a sũurã yaa noog. Tɩ yaa rẽ n so tɩ b yet yẽ yãaga n wa. Mam sẽn wʋm tɩ yaa baarmã wã masã, mam kẽngame n lʋɩ m ma nao taame bas meng n lʋɩ be. Bɩ yaa m maan la foo tɩ ad mam ka le mi. T'a yaa tʋʋmde. Foo yaa mam maala t'a yet m da maan booro n yaa nintãm bala. Yaa nintãm bala. A yetame da maan booro sã n maana woto pa na n yɩ sõma bels maam mam kell sĩ. Rẽnd zẽed-n-beoogã kuilbe mosã, yẽ mosã lebga tara teed koe. Ra wã yaa pʋg yell la a tara, la a tara kom-dibli a naase. Bõ t'a tãabã tara pagba, la a ye wã nan ka tar pag ye. Rẽnd ra sɩtame n na n kõ yẽ soaba. Bõ ma sẽn n wa n dat n kuile mosã n yik t'a na n kuilem wã, nebã fãa yiime n lagm n ko n get yella sẽn na n yɛɛ soaba, bala bãmba me la sẽn wẽnd tɩ kõn kule wa, tɩ pag me wa n data biiga. Pag me wa n data biiga. Ma sẽn b yeelame tɩ rẽnna m ma kuli, tɩ sẽn lebga woto wã tɩ bãmb na kɩte tɩ b talla n wa. La ra yi yẽ n wa n tall-a n N kuli. Ma pa tõe n yet baa fɩ ma me sẽda saga a teed n yik n tʋk yẽ sẽn na n yiame sã zaka noorã, zaka soab yaa nin-kẽema, lebga nin-kẽema, a zĩig zaka noor la zaka kɩrem pa woto ra kogsem be beene tɩ nebã mi zĩ. Rao-kãpã fãa lagm n yiime N ye wa. N zĩ beene sẽn pab yẽ kamba fãa lagm n yiime n yãse ma sẽn loogã, mam yet n na n looga la nin-kẽemã sã n gãd mam karga. A sãn gãd mam karga, a yet mam kõn looga mosã tɩ mam tak yẽ baa ne mam yaa biiga, yẽ sẽn yaa nin-kẽemã. Pãngã yɩɩda yẽ wa. Zaka wã tɩ yẽnda lʋɩ tẽng ne maam t'a kamba yik mosã n wudg n zoe n wa na n yõk maam. Bãmb wa na n yõk maamã t'a m soga n maan woto. Sɛɛga sʋka. N bee poorẽ sog. N wẽbg dig-dige. Sã n yaa sɩda ad sã n ka Wẽnnaam neb tʋʋmde pa yɩt. Pa yẽ sõma ye. Pagã n gẽnd ne pʋb-yenga tɩ fo na n dɩk n wẽeg bii pʋʋrã. Yaa nebã sẽn mam sẽn ta n gãd mam nugã n tak wẽnem le poorẽ tɩ mam kaas n kaas n kaas tɩ ma kelem, ma kʋka zug n yeta ma ye, ma ye, ma ye, tẽngã poorẽ la taoor. Nebã fãa kaoog n watame. Kaoogame n zoet n wat tɩ Na n ges yaa bõe? N bɩ a zagl yiri ad yaa nin-kẽemã yilla ma yee yee wã sẽn yãbda nebã zoeeme n wa pida woto. Dẽ mosã nebã sogsame n sogsa mosã tɩ kẽer dɩk yella n togs bãmb dãmb yeel mosã tɩ sã n yaa woto biig tara bʋʋm b basa t'a tũ n kul yaa tɩ sã n yɩ rasem bilf yaa bɩ bãmb yaoog n kẽng tɩ rɛɛga wa t'a sãn wa ka wa zã rãmb wa tɩ bala a sẽn wa ka wã zã rãmb maan maana mosã b yeelame tɩ b basa. T'a tũ n kuli. Ne tɩ ma tʋka a teedo, mam da soos n dɩka m teeda n sagem ma teedã tɩ tõnd na n dɩk so waga ma yetɩ b wa tɩ b rɩk waga sʋtã m yetɩ wa tɩ a bi-pagã ye la raoorã pa noomne. Yaa sɩda. Yẽ n dag n togsd maam tɩ ad b wa n koosa maam a kulba b kʋʋ bʋʋse n seglg wa n togs rɩɩbã kɩt tɩ b kuli n woto la ned pa mi a võor sẽn yaa tɩ wa yaa woto rẽnda yẽ sẽn togs maamã. Tɩ yãmb yaool wʋm yella vɩɩm. Yãmb yaoog n wʋma vɩɩm wa mam pa mi neda, pa mi neda, mam yã ned sẽn yaa mam ned. Tẽng n ned meng ka ye tɩ tʋm pãng yũnu tɩ yãmba meng menem n paas yaa pa fo yã ned yẽ fo na bãnge. Nin-kẽemã rogenda tɩɩm mam nong n bẽeda zugu la a yeelame tɩ yaa zuga mam zuga. Tɩɩm la yẽ sẽn dogda. Mik pa zuga tɩɩme la woto. La yãmb lebg n wa yãmb maan yãmb sugrã kosg yɩ wãna maana wãn wãn tɩ yãmb wa bãnga Zeezi la ãnd taoor la yãmb kos sugre? Sugrã sẽn na n kos sugrã yaa a tɩ yetɩ n baaba sẽn n ki wã la sẽn denga kũumã a yeelame tɩ yẽ biigã pa na n leb n kẽng. Sɩda yir ye. Sɩda yir ye tɩ bala mana moogo koreng bee tũn-tulu yẽ na n talla lame n kẽng be mik yẽ ra pa na n yãag sẽn tar yã tall n kẽnga ayo n talla mosã tɩ yẽ pa na n le sak tɩ a biiga le leba sɩda yir ye. Kẽng n tɩ togs naaba yaa pʋg-sigre tɩ b koosa maam, mam dɩka goamã fãa n togs kẽemã bɩ yẽ tɩ togsa naaba ad b koosa a biigã la yẽ pa tõe n doga biigã tɩ b wa tɩg n dɩk n maan yam. Koosd wotone. Koosd wa yaa koodo tɩ naab yet tɩ b basɛ tɩ b sã n wa d na bãng sẽn na n yɛɛ soaba b fãa wa togse tɩ yaa sɩd tɩ yaa zirẽ d na bãng sẽn na n gom toto. Kat ye la m kẽem sẽn be kũum wã. Baaba n wẽneg n ka be yaa. Yẽ wẽneg n ka be. Ãnna na n leok yãmb gomd mosã tɩ zemse. Rẽ wã kẽem kũumã ra sẽn pis bɩ wãn wotone n bala. La b wa da na n pii maam tɩ ba rãmba yet tɩ b kẽng na-yirã tɩ togs naaba tɩ bãmb pa tar koɛɛ tɩ b tɩ togs naab tɩ naab yet aye a kãa ne bãmba bãmb tɩ b pa leb n bee yel-kãngã pʋgẽ. Yaa sɩda. Yãmb dɩka lame n koos wa, yãmb sẽn dɩgs n koos yaa rẽ wã biigã sẽn wa wa a togsã fãa la a baaba wã la sẽn nan ki rasmã wotone la. Pa tõe ye. Yãmb me gese. Pa sakd koe. Yãmb sẽn wa wa yãmb mi tɩ pa segd tɩ yãmb baood n dat n dee biigã rũndã n kuli rẽ wã a biigã tɩ b kuli tɩ b na tek wakat a to wakat a to wã masã bãmb wa na n wa tɩ mam kẽnga karengẽ wã. Fa. Karengã kẽndã masã ma n be ne pag ninga wã a raoã paga sẽn da sɩng n bɩa wã yẽ biiga n yaa bi-pugla la yẽ pa tar tõnd ye tɩ tõnd tɩ rʋ-sãbg n dɩt sibã masã tɩ kom-dibli me n be beene kom-dibli wã zĩigẽ la sẽn nong gom-faadã wã tɩ biigã laadẽ tɩ mam yeel yaa yaa kẽng n sɩrg beene ya yẽ sẽn yãs n laadẽ wã ye laadã võor yaa bõe ye fo me yaa pag la fo yẽ yãsẽ fo sẽn yãs laadẽ wã ye fo me yaa paga n dɩk sãb võog n wẽ a zugã a woto a sẽn yãs yãsẽ wã wa la a sẽn wa n tar nintãmã n tar nintãm wã a kell mam tõnd yet bɩ a kuli sã n dat n yaa bãmb bɩ kuli t'a rɩk sora n kuli tɩ togsa maam t'a d maamã pãb. Bãmb me la maam me rag n zabra pʋg-taar n Yẽ wɛ. tɩ yaa yell wa Yaa yelle. Dẽ yẽ sẽn maana wotone wã masã wo pagã Yelle. n na n gom goam ninsẽ wã mam sẽn wa n na n ta yire tɩ ma seglame n gũud maam dat n pãbe. Nan Yãmb sẽn pa so zaka bũmb n lambge. N wa bõs zakã n baood n pãb zak kamba. Rẽ mam sẽn wa n ta wã ma sega maam ne pãbr n pa mi mam sẽn bee bũmb ninga ye t'a pãb maam pãb maam ye a n pa wʋmd pãb kãngã võor ye t'a rɩk tɛɛg n kell n lobg maam tɩ m kẽng n tɩ bao bengdo ne tɩ wĩntoog maagame m dɩk tɛɛgã masã. Na n tɩ bao bengre. N kẽng n kẽ n dɩk m yaab sẽn sẽ fu-pɛɛl a yopoe n da kõ maam tɩ mam bĩng n dɩkd wakat wakat t'a m dɩk yẽnda n maneg n vil vili yaoog n dɩk m fu-pindgã masã n pil m zugã n dɩk tɛɛgã n fõgen am sẽn kẽnga zak n zems wa tɩɩga woto ne tõnd yẽ taang tẽng la mam ta n dɩk tɛɛgã n yetɩ yem na n dɩgl f la kaya t'a soab sã n wa rat f yaa. Bɩ wa rik fo. Bɩ a wa rɩk. Tɛɛg la yãmb gomdẽ wã. Bala m kẽemda reng n gomda ad yẽ na n talla maam n tɩ kẽes karengã na n tɩ kẽesa karengã masã mam dɩk sora bala n wudg bee n tarẽ n tarẽ n tarẽ n tarẽ n wa ya n maneg n yãas n vʋʋs n leb n sɩng n wa bɩ-raag n ta be n sesdẽ tɩ zãna neb kẽer digenda kug zãna kẽer pʋgã. Yẽ wɛ zĩ n be. Zĩi kuga. Mam ta wã been la mam kẽ roogã boto la mam kẽ n zĩ n zĩ n zĩ ye mam na ye ye adem na n maana ye b yeelame tɩ mobila sã n watẽ tɩ fo sã n wudg n pɩʋʋga a kʋʋda foom rẽ wã mam na n yikame. N kẽ mobila. N kẽng mo sorẽ wã yek sora na n yeka sora tɩ mobil sã n watẽ a. Bɩ a kʋ tɩsa. Bɩ a kʋ maam tɩsa mam sẽn dɩk sora n kẽnd n kẽnda koɛɛg n wa n gom ne maam t'a m wẽns wẽns n pa ne a soabã me tɩ rẽ yĩnga f baaba sẽn da yetã na n kẽesa foo karengã fo pa kẽngd karengẽ wã la. Yã Wẽnnaam Wẽnnaam malɛk la n gom yã wã. Mam yãsẽ yɛla mam sẽn pa mi zĩigã mam pa mi zĩigã la m kẽndame ya mam pa mi zĩigã m na n maana a wãna koɛɛg le yeelame ad ned sẽn yãs fo pa tokd yẽ la rẽ tɩ rao n bɩ a tã-nok tɩ yirã n gũud rao wã niiga. Rẽ mam kolga rao wã masã n soaka tɩ adem data karengã yiri t'a yet karengã yill fo rata. Tɩ yaa rẽnda la kʋka sẽn yã kʋka woto. A sãn lebg n pãrg moogã yaa sẽn leb n yet sora wã n wa na n ta zakẽ wã biig n yi bala a kell seg maam wa a yẽ maand sũ-noog tɩ yaa wãna yem dat n wa kẽ korengã. N dat n wa kẽ korengã tɩ yẽ yõk laad wa tall maam n kẽ bool karen-saamb n togs wa a korengã kõom la a woto. Karen-saambã yʋʋr yaa bõe? A Burɛɛm. A Burɛɛmã morgo bãmb pa le be yĩngã pʋg ne tõnd ye. Bãmb leba zu-soabã nengẽ sẽn kaoos menga tɩ yãmb zĩnd zakẽ wã beene n deeg a Zeezi la yãmb kell n wa biime n lebg pʋg-sadẽ n yaool na n yi kãdem. Tõnd da nongame tɩ yãmb tog tõnd tẽebã wakat kãngẽ wã ra yaa wãn n maan ne rũnnã wã yãmb sẽn geta tõnd merka wa woto wã ne wakat kãngẽ wã tẽebã. Wakat kãngã menga yaa wẽnd wala sẽn bao maamã menga a ka tõe n paam mam noor wa tɩ m gom ne a wa. Yaa sɩda? Tõnd pa gom ne to ye. Ra sãngã n bao yãmb n mara yãmb pa tol n gom ne taaba? Pa gom ye, pa gom ye. A seg taaba yõsda wa beem n be bala. Yõsda wa beem n be. Pa pʋʋsd to, pa yõkd to noor. Dẽn nem ned baa ye ka tol n gom ne to mengẽ yetɩ n data taab mar ye. Ayo, yaa sãn togs tɩ b togsa bala tɩ me yet f sakame wã. Togsa ãnna karen-saam dãmbã bii yaa? Karen-saam dãmba pa bãmb n kõ fo koɛɛga la. N yẽ wa. Neb nins n kõ fo koɛɛga la tɩ fo yet f sakame wã bãmb na n leb n tɩ togs t'a soaba. Yeelame t'a sakame. A sakame wã yaa woto bala wã rẽnd zusga sẽn kell n wa ne sakr teer tɩ fo reege na n le yeelame tɩ Yãmb sakr teer yɩ bõe? Wo. Tõnd la sẽn deegd wagsɩ rãmba fo bogda tãab tãabo ne peem baraadã tɩ ka naana. Tõnd vɩɩmã a pa yɩ rɛɛm koe. Sɩda. Tõnd zĩnd ka zãam yirẽ rẽ n gao sã n pa wẽnd neb tʋʋmde yɩl tɩ mam menga ra tõog n zĩnd be yaa toogo. Mam sẽn yaa pʋg-kõorã n pa tar baa fɩɩ tɩ rɩɩb zakẽ wã menga pa sekd wa rɩɩbã pa sekde ade tõnd tara bi-pugla ye sẽn da be bõogã rʋʋnde a sẽn maan yɩ dãmb yao wã a Pauline a kiir rõanda bɩ bõe yẽ bãmb sã n dog bãood daar wala bengdo a yãkdame n soos n solg a fuugẽ wã t'a sã n wa bɩ a wa yetɩ wat n sõsda bɩ n gã bɩ ne tõnd tɩ m wa yɩ n yãaga yaa t'a rat n doodame m wa yãaga yaa sẽn na yɩl n ta kɩɩmsã kõ maam tɩ mam wãb. Bengda tɩ paam wãb. Sagba b sã n kõ tõndo sagba soab sã n moe n yũus tõndo tõnd tar nu la laaga yaa mosã maam yeela yao bãmb wã fãa. Yaa bɛd wã. Yɩɩda maam kãsmã yãkde n suke tɩ sẽn pʋgda wã yãke n suk tɩ yõ wã pʋgẽ tɩ yõ wã pʋgẽ tɩ mam yaoog n tʋm tɩ yõ wã le tʋm na n gilg woto le wa ta yãmb. Tɩ sagbã sã n wa kees bilfã mosã bɩ kãsmã rɩk sagbã n yetɩ fo me yõng tɩ yẽ yõng tɩ yõ yõng tɩ yõ yõng t'a rɩk n kes maam mam deeg n dɩɩm baood yaa woto sã n vẽe beoogã hey ad yaa tara tɩ wele. Yaa tʋʋm meng menga pa tõe n yẽ n dɩ tɩ pʋg pid mengẽ. Yaa yelle la yõka a woto sem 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 yaa tɩ Wẽnnaam wa kell n sõng tɩ sɩda paam sɩda sẽn wa n paama mosã a pa le zoet kʋʋmã ye. Lebg yãmb meng n tõe n mi sem n doglga yaa m me na yãmb paam n dɩ tɩ pʋ-zakã pid wa. Tõnd vɩɩmã a pa yɩ rɛɛm. Pa yɩ reem ye. Yaa Wẽnd bala n sõngdo mariage sẽn wa. La mariage yɩ wãn wãna togs mariage n yɩ to-to b rʋga guda guda bɩ yaa mui la b kʋ naaf bɩ kʋ naaf. Ba ning la b toe la. Ba ninga. Ning la to yã yo. Yãmb paama raoob kẽeng n ki tõnd ningda raoob keel sẽn kẽnd wẽnd-dotẽ wã la yãmb neng wã yɩ bõe togs tɩ kelg. Ned ka ne yɩ goama yaa ad na yaa kẽes la yeng. Ayo, la zemsame. Foto wa ad ka yõod ye. Tɩ tũnda kiiba. Tõnd neer pa ning la. Neer ra tɩg n daalame n pa mak la. Tɩ wa tɩ pa kẽede. Neer pa ning la. Ayo, tõnd kẽna la a woto. No-zaar n kẽ wẽnd-doogẽ wã. Kẽ wẽnd-doogẽ wã. Maana a yaa sẽn a yɩ lebga tong taab ne wiidẽ wã mosã. Tati ya peebgo ne wer-zaala. Yewa. Tɩ b pʋg paala nan. Ne tɩ montɛɛrã nan be la. Ne tɩ montɛɛrã. Ka wa. Wiidẽ wã bala. Tõnd ma yaa sã yɛɛ wã. Tõnd me n gar waoog n yiid taaba pipi. A yɩ wo. Yɩ waoore. Waoog la. Tɩ waoogd la. Waoore. Yo. Kom-pi rãmbã pagba tʋgr kalg la laas la wama pa laas ye yaa wama tãnda laase la leesa ko-sag n wa. Zʋgdg yɩ wa paase. Rẽ wã tõnd mar yaa. Yɩ sõma. Yaa sõma wʋsg n ma. Tõnd na n tẽega getba la kelgdba tɩ rũnnã tõnd CVK LVD zẽka b noore n be tõnd yaa poaka a baare Hélène Kaabre nin-kẽem-biis bãmb deega tõnd sã n dũnna tɩ tõnd na n zĩnd n kelg bãmb tẽebã vɩɩmã kaseto la sɩda yaa zũno kãseng la Wẽnnaam maan n kõ tõndo wa b sẽn togsd tɩ tõnd kelgdẽ wã mariage tõnd sẽn kelgda yaa sũ-noogo bala rũnnã mariage yʋʋm pisoobe la wotone yʋʋm pisoob mariage yaa Wẽnnaam barka bala Wẽnnaam sɩd wogla b vɩɩmã Wẽnnaam kõ b la laafɩ tɩ b ket n be yĩngã pʋgẽ ne tõnd kaame la yaa sõma wʋsg tɩ tõnd kẽng taoore tɩ kelge sẽn kẽed ne sagla bãmb sẽn tõe n kõ wala yik-kẽed paalsã la bõe saglg la yãmb tar n maan na n kõ wala pʋg-biisã n na kẽed b yik-kãadmã la sẽn zoe n bɩ pʋgẽ wã. Yaa tʋʋmde goamã pa naana zãng ye. Goamã pa naana ye. Mosã ne pĩnd sẽn pa yembra yaa ala mosã wã sẽn tũud taab n kẽnd n gilgd n nan pa mar yaa tõnd pa tõe n dɩkd dẽnna n n sed boto ye la baoosg zãnga ba yaa Wẽnnaam gomda bala rẽ la y baas n yiis wa. B tõe n bilg b lame yaa tɩ b sak taab tɩ sakr la sõma. Sakr sã n kae bark ka tõe n zĩnd wã. Yaa sɩda. Rẽnda me tɩ yãmb zems taab. Yaa sɩda. Zems n taar sã n ka be zĩig n taarã pa tõe n yɩ sõma wa. Tõnd tol n marame tɩ tõnd pa gom ne tola. Yaa sɩda. Yãmb sɩd bilga woto. Tõnd tol n marame tɩ tõnd pa yõk to nugu pa gom ne to. Sã n wa gomda yaa b tũud n taag n yãsbe tɩ mam gom ne tũud n taaga t'a tũud n taagã me gom ne ma bãmb tuda b pidg n yãsem bala ay pa gom ne be. La mosã zamaana mosã la sẽn leooga tũ taab n kulle tɩ b maan n bõe la tʋʋmda bõe tʋʋma tɩ m data bõe la tɩ n pʋgd n yãg n dees ligd la yaa wotoone n bal la sẽn wat n leb b pʋga wa. Yaa sɩda. Yaa sɩda. Ãn paa boto yaa fo sã n zoeta soaba n pa tõe n koalga n pʋʋsa yaa tɩ yẽ me zoet yãnd n ka rat gom ne foo yaa. Yaa sɩda. Yãmb na n maana a wãna. Ayo. Tɩ waoog taab beem. La rũndã wã n wa tõnd sẽn geta wa tõnd wakatã sãn da yɩ woto ka sõma. Ka yɩɩt reem ye. Bõe tɩ neer ra n pa mak. Make yaa sãn pa yẽ soaba la makda mo. Ned pa gom ne a to wã. Tõnd pa tɩ gom n gom ne taab tɩ mar yaa ma ãn pa sẽn wa n lebg f na n zĩnda ne a maan n bʋla n sokd n tɩ f yet tɩ fo reedẽ wã. Sãn pa rẽ n bao wã tɛka ka zame pa gom ne maam mam me pa gom ne. Yaa sɩda. B sã n wa tɩ n wa rat n kẽ zakẽ wa tãm ne am tũuda zãongã noor n yi tõnd pa segd taabo. Ad sɩd ka reem ye. Ya. Mosã wã sãn lebga regs taab n gõodẽ. N gõodẽ la b wat wã yaa tõnd yẽ pa tõe n le gom-gombe. N gom-gomd beene ayo. Yel ka ye d na n kẽnga taoore n leb n tɩg n sõse tɩ d neeme tɩ d sẽn zĩ wã d pa d yi bala, d ka ne d yaaba bala ye. D neeme tɩ pʋg neerã ye n zĩ b rɩtgã la d pʋʋsda Wẽnnaam barka. Pagã yãmb sẽn get wotone wã, bãmb yʋʋra la Madame Kabre Denise, ra tɩ yetɩ yaa d yaaba bi-paga, la bi-pagã yaa b nug soab bi-paga, ra tɩ bi-pag nug soaba la sẽn zĩ wotone wã. Rẽ tõnd na n wa tɩ soka bãmba n kõ bãmb koɛɛg tɩ bãmb me leok sẽn kẽer ne bãmb vɩɩmã ne pʋg-yãanga, bãmb sẽn tar kaset ninga n tõe n kõ tõndo tɩ tõnd kelge. Bala bãmb n vɩ ne taaba, bãmb n be ne taaba, mim tɩ koɛɛg ka kongd sẽn na leoke. Rẽ tõnd na n tɩ soka d ma bi-poaka Denise, yãmb tõeme n kõ kaset n kẽer ne y ma wã sẽn zĩ yãmb nu-goabgã, b vɩɩmã kaseto bõe n sɩɩsd yãmba la bõe la yãmb get b vɩɩmã pʋga t'a tar yõod ne yãmb tɩ yãmb tõe n dɩk bɩ? Tɩ bũmb n na n pʋʋsa Wẽnnaam baar pʋʋsgo zu-no-kãsem ninga b sẽn maan n kõ maam tɩ mam be d ba wã ne d ma wã nugẽ wã. Yaa sɩda. Mam yaa b nugẽ bi-paga, m sũurã yaa noog wʋsgo. Tõnd sẽn wa Tĩnti-Luka wã yaa 2009, la mam sẽn n vɩ b zakã pʋga, mam yãta sũ-no-kãsem wʋsgo. B vɩɩmã kibara yaa sõma wʋsgo, a sõngda maam tɩ yɛl kẽerã sẽn da ka zemse, d ma wã tebenda maam la b sagend maam wakat fãa. Rẽ wã mam sũurã yaa noogo mam sẽn paam tɩ m ma wã bee mam sɛɛgẽ wakat fãa n sõngd maam ne sagl buud toɛ-toɛ yaa la b vɩɩmã kibara, b yel-manesmã a nooma maam wʋsgo, n pʋʋsda Wẽnnaam baar pʋʋsgo. Tõnd na n pʋʋsa yãmb barka la d da nongame n kell n kẽng taoor n leb n sok yãmba, yãmb sã n be ne pʋg-yãangã wotone wã, yãmb wilgame tɩ sɩda b yel-manesmã wʋsg sɩd sɩɩsda yãmba tɩ sõngd yãmb yãmb vɩɩmã pʋga sẽn kẽer ne wala nin-kẽemã ne pʋg-yãangã sẽn kɩt n be ne taab woto, tɩ yãmb me ne sɩda be ne taaba, bõe Wẽnd wa mamsg yãmb yaa mama sõng yãmb sẽn dat n dɩke t'a sõng yãmb y kãadmã vɩɩm pʋgẽ? Mam sõng mam sẽn n yãt la maam sẽn n get n data wakat fãa d ma wã geta d baaba wã yell sõma wʋsgo ba bũmb sã n wẽnda sã n paa n sek bãmb biibã me, b getame tɩ d baaba wã paame. Mam me mam mamsdame n dat n dɩka buudu, bala yaa yaa mam sõngo. Sẽn leb n paasme wakat kẽerã, yãmb sã n wa ta n kẽ, yãmb mikdame tɩ neb a yiibã b sõsda ne taaba wakat fãa, a yaa sõma wʋsgo. Bala rũnna zamaana yikãadmã, yãmb yel n kẽ zak pʋgẽ n yã pag ne sɩt b zĩ n sõsd ne taaba tɩ zabr ka be, a pa wa ye. La bãmb mamsgã a yaa sõma wʋsgo tɩ mam getẽ, mam me kot Wẽnnaam n dat tɩ b sõngma. Tɩ yãmb me ne wã taoog yɩ wotone. Dẽnd ne sã n ne yãmb ratmã, yãmb datame tɩ Wẽnnaam kell n wogl b vɩɩmã tɩ b kell n vɩɩm ne yãmb bɩ? Yẽ mam kosgo la m bʋʋsgo yaa saame, la Wẽnnaam kell n wogl b yõor tɩ b kell n sõng tɩ yɩ rasmã yiibu. Yaa sɩda, d pʋʋsda yãmb bark wʋsgo ne kaset ninga yãmb sẽn kõ tõnda. Wẽnnaam paas yãmb pãnga la Wẽnnaam kell n maneg lagm n taara ne taaba tɩ vɩɩmã ka yɩɩda wotone. N ma tõnd da pa reng n yẽs n gãneg la d miime tɩ baoosg zãnga zɩ ka kongre. Yãmb yaa pʋg-yãang sẽn da nong yɩɩla, tõnd da nongame tɩ yãmb yãk y sũur n yɩɩle n yɩɩl tɩ tõnd kelg yãmb yɩɩl sũur n yɩɩle la yẽ bʋg n noom yãmba. Tõnd dat n wʋma yẽ soaba, m da ka reng n gom n gãnega la m tẽegame la wa ne sũur n yɩɩle. Yo, ad yaa yɩɩl sẽn wa yaa tɩlɛ. Yaa tɩlɛ, tɩlɛ bala la yɩɩle, yãk y sũur n yɩɩle, yɩɩla yaa wʋsg wɛ la yãmb wee yãk yɩɩl yãmb sẽn nongɛ tɩ yãmb yɩɩ tɩ d kelg. Sɩd koɛɛ ned kõn sãama ye, sɩd koɛɛ ye ned kõn sãama, soab sẽn dat n sãam sɩd na reng sɩd n sãam ye. Yɩ paase. Sɩd koɛɛ ned kõn sãama, sɩd koɛɛ ned kõn sãama, soab sẽn dat n sãam sɩd na reng sɩd n sãam ye. Akika a soab sẽn dat n sãam sɩdã, sɩd koɛɛga, a na n renga sɩdã n sãam, bala ka tol n tõe n sãam sɩd koɛɛg ye. Tõnd sũurã yaa noog rũnnã, bala tõnd bee ned yaa pɔka, d yaaba Hélène Kaabre, bãmb yaa pasteur pɔka la sɩdã. Wẽnnaam maana zu-noog n kõ bãmba mariage a yʋʋm pisoobẽ, tɩ tõnd sɩd be ne taab ka rũnnã n na n sõse sẽn kẽed ne bãmb tẽebã vɩɩmã kaseto. Ad yaa rẽ n so tɩ d na n kẽng taoore. Yãmb sã n get rũnnã vɩɩmã yãmba, bõe wẽnd wala yɛɛsg ne yãmba tẽebã vɩɩmã meng yaa to-to, la vɩɩmã meng zãng zãnga woto mi tɩ tẽed yẽ pa tog n zoe rabeem ye, la bõe wẽnd ninsaal yẽ pa tõe n kẽnd tɩ bũmb pa wa vigs f sũurẽ ye? Bõe wẽnd wa yɛɛsgo sẽn kẽed ne vɩɩmã meng yãmb sẽn geta wotone? Bee sẽn wʋmde. Sɩd ka sẽn wʋmde. Wala tõnd sẽn geta rũndã wã ne tõnd wakata baa ye wa. Yaa sɩda. Ne wã tõnd sã na n gome, tõnd pa nande, tõnd pa nand rũndã rãmba wa. Yaa sɩda. Rũndã rãmbã me yaoog n pa nand tõnd wa. Yaa sɩda. Yaa pa nand taab bala wa. Yaa sɩda. La ka vɩɩmã yẽ ne pĩndã pa yembr zãnga. Yaa sɩda. Tõnd wakatẽ wã bala tõnd sẽn wa n mara, m sãn da b daagame deeda wa kul pisi n tigimda nem la. Wa seglge tɩ seke. N da nem la m da mui wa n wa rʋk wa tɩ tõnd dɩ. Yẽ wa. Yaoog vẽe beoog n sĩng n na n bao sagem n moe. Yaa sɩda. Rẽ wã ne rũndã wã tõe n dɩk n se taaba? Ay, pa rɩkd n se taaba. Wa pisi maanda bõe la pisi wã yãkda nuwã n da nemda. Wakɩr nu nemdo. N dɩk wa kɛ a yiib n da mui wã tɩg n dʋge. Tɩ sek rɩɩbo. Ningda ne a pẽnsa woto wã ning wa fo sãn dat tɩ yɩ wʋsg yaa tɩ kos t'a yãk wakɩr n paas tɩ ta tãag. Ay, yĩne rũndã wã vɩɩmã tara kengd koe, rũndã wã pa le yaa woto wa, fo sãn dɩk tʋʋrẽ wã menga yaa wa zaalem. Bɩ sẽn gom la rũndã wã tõnd sã n na n kẽng raaga neng wã sãn pa kok si ka lebd be. Pa tõe n seglg zẽeg mengẽ. Fo sã n na n da yaa koabga yaa kobsi, koabga yaa me reega yella yʋʋr n wa ning zẽeda. Yaa sɩda, yaa sɩda. Pa tõe n yãgs n kõ neba. Yaa sɩda. Rẽnd kobsi wã tɩ fo me yaoog n tõog n paam bɩ n yãgs n ning laase tɩ ta neb ãn ka rẽ ka tõe. A tʋʋmde. Yo, rũndã wã nemda ka tõe n dɩ ye. Moasã wã tõnd na lebg n wa tʋʋmdã meng n yẽgra yãmb sã n na n zĩnd n tʋma, bala yãmb yaa pasteur pɔk wa tõnd sẽn deng n togs kelgdba la gɛtba, la tõnd nongame tɩ yãmb togs tõnd wa zu-loees bõe la yãmb seg tʋʋmdã pʋga. Tõnd yẽeme tɩ pʋgsar wʋsgo ra wata zakã pʋga n zĩnd ne yãmba hal n wa tãag mariage. D miime tɩ yɛla pa yɩ nana ye. Bõe zu-loees la yãmb seg tʋʋmdã pʋgã ma? Sɩda ay yaa ne maam kamba yẽ pa tõe n sõd n sãla. Yaa sɩda. N pa le mib sõor meng ye. Pa mib sõore, bala a wakatẽ wã wakat meng menga ne pii la a naase ned a yee wa yãbã yaa karen-saamba yet yẽnda zakẽ wã bãmb pa tar bi-pugl la b sã n tõe n yãka yen kõba a Matio sõodgo. Sõodgo. Tɩ karen-saam kell n yãk bi-pugla yembr wa n kɩs-ba t'a kell n zã yẽnda n kule kees bãmb pii la a tã, pii la a tãabã yaa bãmba yaa laas a yi la ningda bãmba me laaga, bãmba me laaga, bãmba wã yaa b yoob bɩ yaa wãn sẽ nebã sẽn lebg pii la a tãabã yãmb me sɩd n ges. Yẽ wa yoob yaa ne yopoe. Yopoe. Tɩ b na n taab n dɩtẽ. N dɩtẽ sã n dɩ tɩ sãn pa seke sagb ket n beeme b yik n yãke n dɩ. Bala wakat kãngã tɩ muẽ menga yo tõnd tara d baoore. Tõnd wẽ yʋʋmda yembrã 40. Kongã wa? Kong 40, alkama la mui zaalga to-to wã soaba tɩ boond tɩ mui zʋʋrã, yẽ me yɩ baoora to. Wẽnnaam la sɩd ninga barka kooba. Kooba rẽ, ay, mam wa n paada kooba n dʋgd dɩɩba. Bãmb sã n yɩ loog kooba tɩ mam dʋgda rɩɩba, bãmb wat na n wa tɩ mam dʋgame tɩ bɩ zaabre sẽn segenda wã, yẽ paade tɩ bãmba rãmb tɩ zãgs b zẽedẽ la b maan n bʋɩ la. Yaa sɩda. Rẽ tɩ zẽedã me sɩngame n tʋmda. Yaa sɩda. Rẽ, ayo, wakat kãng yẽ vɩɩmã ra yaa noogo. Me ya wa. A bõndo pa rẽ la b ra ket n tara Daniel Samuel n laadẽ, yaa zɩdẽ a taame n dõbend dɩka nusã n tʋm n dãmb dãmb yetɩ yẽ pa rat sagba ye, tɩ b soaka tɩ yaabẽ la yẽ pa rat sagba t'a a ma pa ning zẽedã kambe, a sãn pa ning zẽedã kambã, yẽ pa rat. Zẽedã yaa zẽ gɩfo, zẽedã pa koe. Zẽedã yaa zẽ. Pa kol naaga zẽ gɩfo. A ra nem ne ninge yẽ ka rat. Zẽedã pa tar kamb wa. Zẽedã pa tar kambe. Yaa sõma wʋsg n ba d na n wa tɩ kelga yãmb baoosg koɛɛga bõe, koɛɛg toor zall la yãmb tara n na n kõ gɛtba la kelgba la sẽn yɩɩda yãmb yagendsã ne yãmb yag tʋbra kẽesã bala, y pa tar miig n na n kõ bɩ parcelle sẽn na n pʋɩ bɩ la yaa bõe, koɛɛg toor zall la yãmb na n bas neda? A la d fãa bãng tɩ waoogr to. Yaa sɩda. Waoogr yɩɩda bũmb fãa. Fo sã n tara neda, a tara, a pa tare, bãng tɩ waooga t'a yaa ninsaala. Yaa ninsaala. A sã n yaa naong me, a pa ra ye. Yaa sɩda. A sãn pa ra wã yĩnga, fo sã n tara n bis kõe. Kõe. Fo sã n pa tarẽ, bis ra paooga ye. A sẽn ne a tɛka kella ye wã wã bɩ ka rɩ n pa sak yõ wã ye, n pa maan n bʋle, yẽ wata ne yɛla. Yaa yɛl bala. Yaa yɛla. Yãmb pa tõe n yɩ zood ne taab ye. Ayo, sãn kɔ tɩ rɩɩbã poorẽ sã n leb n paoog taaba, yẽ ka sõma wa. Yẽ pa sõma ye. La neb kẽer ka mi ye, baoodã bala dat n vɛɛgẽ tak n lasg fo la yẽ soaba paoogrã pa yẽ wata ne beem bala. Ay, m pa tar goam sẽn tõe n gom n zʋʋga ned fãa bãng tɩ Wẽnd n naan yẽ, naan neb a taaba. Yaa sɩda. Wẽnnaam bõn-naandga ka tʋg n paoog ye. Yaa sɩda. Sãn paooga, paooga a naanda la. Yaa woto. A Wẽnd n naana soaba rẽ wã. La ned fãa gãd Wẽnd wa. Rẽ wã yẽ. Yaa tɩlɛ. Yaa n dat b yoobã n yet tɩ korengã yaa tʋʋla. Pa rat n tũ Wẽnnaam sẽn zĩ. Yũuba sã n pa na n yũud, pa na n tũ ye. Neb n be n yet tɩ sẽn pa yũud rãamã n pa kẽed koreng-kãngã, sẽn pa pãbd ne pãng tɩ kẽedẽ wã yaa. Fo sã n pa kẽ, paka foo, pa pak ned a to. Sẽn kẽba yaa tɩ bãmb me maan sũ-noog b sẽn bãng a Zezi wã. Yaa sɩda. Yẽ wã ad yaa Sʋtãan me n tʋmd neb rãmb nins sẽn gomd goam sẽn pa yõoda yaa pa rat n wuk b menga. Yaa sɩda. B yet tɩ bãmb me yaa neba. Ned ka n pa ned ye, la ned fãa na bãnga sẽn dabdẽ. Yaa sɩda. Na n kẽnga Wẽnd yit tɩ rigda bug tẽng yaa sã n wa tɩ be-bes kõn bãnge. Na bãng tɩ a pĩnda togsg dãmb la fo n pa reege. Yaa sɩda, tõnd sũurã yaa no wʋsgo saam-biisi tõnd ket n bee ned ma wã la wakat ninga b sẽn da yãk n kõ tõnd tara n deeda sɛɛbo tɩ d nong n wa tɩ kʋ goama la d datame n deng n pʋʋsd ma wã bark wʋsgo d yaaba tɩ b sẽn sak n deeg tõndo la b na n pak b sũurã n pʋɩ ne tõnda. D na n pʋʋsa bi-pagã me sẽn zĩ b nug rɩtga bark wʋsgo ne kaset ninga bãmb sẽn kõ tõnda. Wẽnna paas y pãnga la Wẽnna kɩt tɩ y tall y tẽebã sã tɩ wakata ta tɩ d miime tɩ d sẽn be dũni zugã d ka na n paka y daar n be bala tɩ d na n wa babs d naanda la d fãada sẽn yaa tõnd Zu-soaba Zeezi Krista. Yãmb fãa sẽn yaa gɛtba la kelgdba. Tõnd pʋʋsda yãmb bark wʋsgo, yãmb sẽn dɩk weerã n na n zĩnd n kelg tõnd sõsgã. D ma wã tẽeba, d yaabã tẽebã vɩɩmã kaseta, Wẽnna paas y pãnga, yãmb maana y meng neere. D miime tɩ bũmb bee pʋgẽ yãmb sẽn tõe n dɩk tɩ sõng yãmba, yaa woto bala vɩɩmã la tõnd sẽn kot bala, yaa tɩ Wẽnnaam laafɩ wã la Wẽnnaam barka kell n yɩ yãmb fãa pʋɩɩre, tɩ nindaare a Kirista sã n kaoos rãngo, d na n leb n tɩ paama d pʋg yãanga, d yaab ninga n le zĩnd ne bãmba, n le kelg bãmb tẽebã vɩɩm kaseto. Rẽ wã tõnd na wa yeelame tɩ Wẽnna kõ nindaare, Wẽnna maan neere, Wẽnna ning zugã barka, Kirista tõnd fãada maasem yĩnga. Amen.